Tuliram Ronghang pen Bithung Rengtham arlo along kachingthur avarsai kipipon. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengtham angkang arlo along Therepo niphai 16 Theman arni avarsai kipi pajirpon. Bangso ajaimek along Doctor Tuliram Ronghang akehai pensi chepahemphupon lapen bangso along kachetongdun MAC akehai Headsing Rongphar, MAC akehai Abhijit Kro, MAC akehai Phenpingar Rengma, akehai Serlongki Bey, Ward Commissioner Chairman lapen Bithung Rengtham a-BJP a-leader atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council along akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM anghoi ingni longlo pu pen Karbi Anglong angkangpi arlo kachingthur avarsai kipipon pachimit mepin pen piponbomlo. Piponbomlang lapen piponbomjilang. Lasonsi Bithung Rengtham angkang arlo sitame atok ano ta kachingthur avarsai kipi pachitanglap asonsi thekponlonglo mate pachitanglaplo pule pudamde sitame henone. Lasonsi Therepo niphai 16 Theman arni sitame Longpli arong arlo kachingthur avarsai kipiponthu. Bangso kachingthur avarsai kipipon lake Amrit Sarovar Project at Mukhem arong Menmiji, Amrit Sarovar Project at Menmiji Teron arong, Amrit Sarovar Project at Hanthor arong, PMAYG Awas inauguration at Rongpi arong Tumpreng. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta Kedo Live. Lapen ke Agriculture College, lapen Government Degree College, lapen ke Amrit Sarovar pu scheme kangpupon, hadak si anujok ke kesompon. Laso ateng pensi Bithung angkang along tame penan do, seta longle kavedet ajoine pen laso adim abang komrelo, aphai abang komrelo, seta pini along along Menmiji pen chenglok, Dongmipi pen chenglok, Kolonga lapen dak Hanthor arong an itum anujok nangsemlo. Lasi laso atangka non nangkeletang ke lakh 12 ra 500 ra abat dochetlang. Lake kihut aphanlo non. Lapen ke a-scheme abang ke pangrumpet pen lakh 25. Lasi laso scheme abang ke morar atum aphansi dak piji, mo hudet pen ke dak ke, dak committee doji, Babu Teron abang ke kaita ok cholongpo dak abang ke lake. Longle pivek pen apor labang ala, ahem por por lake. Lasi dak abang ke arloso atumsi aphansi mo piji, dak sarpimar atum aphansi piji. Pathailo, lapen ke laso ateng pensi tangka poisa ta non block along nangle-etlo. Lasi laso asai angdeng abang ke me-o, ok asok kejor pen ko ilitum kejor longji aphan, avarsai kelongji aphan. Lasi laso scheme abang ke non neli pini ingpuponpo, ladak lake. Cholo. Langteng bithi ho, inang nang. 23, সেইটো মই আজি একেলগে আধাৰশিলা স্থাপনটো কৰা হৈছে, হ'ব। আৰু এটা এটা আৱাস প্লাছৰ PMGSYৰ 1,20,000 আৰু প্লাছ 1,30,000 লগতে প্লাছ 20,000 থাকিব, 1,50,000। এই 1,50,000 ঘৰ আৰু বেনিফিচিয়াৰিজ হ'ব 723। সেই একেলগে আমি আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিম আৰু আমি সেই আধাৰশিলা স্থাপনত আমি একেলগে অহা চচেং MAC সমষ্টিত সন্মানীয় MAC Headsing ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া, চিংথং সমষ্টিত MAC সন্মানীয় অভিজিৎ ক্ৰ ডাঙৰীয়া, লগতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ MAC Surendra ৰেংমা ডাঙৰীয়া, লগতে ইয়াত উপস্থিত থকা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ব'ৰ্ড চেয়াৰমেন নৰসিং টকবি ডাঙৰীয়া, চাফে গামছা ডাঙৰীয়া, প্ৰকাশ চাংমা ডাঙৰীয়া আৰু ইয়াত উপস্থিত থকা ৰংখাং ডেভেলপমেণ্ট ব'ৰ্ডৰ চেয়াৰমেন, ৰংখাং Bithung Rengthama VDC chairman Rabson Rongpi ডাঙৰীয়া। মই ইয়াত 723 ঘৰৰ ইয়াত বিথুং ৰেংথামা সমষ্টিত PMGSY যি আৱাস প্লাছৰ ঘৰ মই আজি আধাৰশিলা স্থাপন হিচাপে মই 2170 হ'লে